Nws tsis yog koj lub luag hauj lwm es koj pheej yuav pab tus neeg, pab tas los pab dua, cawm nws tas los cawm nws dua thiab. Muaj ib co neeg lawv tsis xav kom koj cawm lawv na. Ib co neeg lawv kuj nyiam nyob li ntawd, lawv nyiam nyob lub neej lwj lwj siab uas muaj kev tu siab thiab txoj kev tsaus ntuj. Ntawd yog lawv teeb meem, tsis yog koj lub luag hauj lwm. Yog koj yuav pab ib tug neeg es yuav ua rau koj muaj mob muaj nkeeg, uas yuav rau koj puas hlwb xiam hlwb, es koj yuav pab nws es yuav zoo qhov twg tuaj? Es thaum koj pab nws tag es leej twg yuav pab koj? Peb ua neeg nyob peb tsis txhob ruam ruam thiab. Txhua leej txhua tus yeej yuav tau ntsib txoj kev txom nyem txoj kev tsaus ntuj li no peb thiaj li kawm tau, peb thiaj li paub los ua neeg zoo. Es yog tias tus neeg koj paub es nws ntsib txoj kev txom nyem tas li xwb, es koj pab nws tas li, es nws ua cas kawm tau, nws ua cas thiaj li loj hlob tau thiab thiaj li nkag siab txog tib neeg txoj kev txom nyem? Yog koj pab lawv tas li xwb ces lawv yuav tsis muaj hnub kawm tau lawv tus kheej na. Ces qhov no koj yuav tsum tau tso rau lawv, tso rau lub sij hawm, lub caij lub nyoog, es lawv mam li kawm tau lawv tus kheej li no thiaj li muaj nuj nqis thiaj li tshwj xeeb rau lawv. Yog koj hlub tus neeg ntawd thiab uas koj xav pab tus neeg ntawd ces qhov zoo tshaj ces koj tsuas hais tau cov lus txhawb siab rau nws thiab muaj dab tsi los koj tsuas nyob ntawd rau nws xwb, cia tus neeg ntawd nws mam li kawm nws, li no thiaj li muaj nuj nqis.